Hai teman-teman, ikutin aku masak kue tiaw yuk. Wih, ini kue tiawnya mantap banget. Oke, pertama itu kita siapin bahan-bahannya. Ini ayam, kita potong kecil-kecil untuk sebagai bahan pelengkapnya ya. Ini sengaja aku pakainya itu cuma sedikit, cuma di bagian dadanya aja, karena biar dapat daging pasnya gitu. Dan habis itu kita buka nih. Mie-nya ini aku beli ya, ini beli 1 kilo seharga 25-an lah ya, kalau nggak salah ini aku belinya. Oke, kita pisah-pisahin dulu biar nanti nggak lengket ya kan. Baru kita panasin wajannya, baru kita masukin si bawang putih yang udah dicincang halus, kita aduk-aduk sampai dia harum, baru kita masukkan telur. Ini telurnya tuh harus kita kacau, kita aduk gitu ya guys. Habis kita masukin telur, baru kita masukin si ayamnya tadi, masak sampai perkiraan dia tuh setengah matang gitu. Oke, kalau dia udah agak setengah matang, baru kita itu masukkan si kecap, kayak bumbu-bumbu kecap manis, kecap asin, terus ini juga ada saus. Nah, baru kita masukin si bumbu-bumbu lainnya, kayak ada garam, lada, terus salsa, baru si mie-nya. Oke, ini mie-nya baru kita aduk sampai rata ya. Nah, sebelum itu aku juga tambahin si toge biar enak gitu, baru kita aduk. Ini sebenarnya masa bukan aku tuh cuma tukang video, soalnya aku tuh nggak bisa masak ya guys. Oke, ini kalau udah kita kasih sedikit air, nanti aku tuh bakal kasih sedikit air biar dia ada kayak berair dikit lah gitu. Nah, ini aku tambahin saus juga, kecap juga, biar dia rasanya tuh makin nikmat dan lezat. Oke, ini hasil dari masakan kita kali ini. Selamat mencoba, bye bye.